Mi viaje en tren. El verano pasado yo hice un viaje en tren de Sevilla a Córdoba porque yo quise visitar mi familia. Yo llegué a la estación de tren en un taxi blanco a las 9 en la mañana. Yo tuve muchas maletas, así yo tuve que usar un carrito. La estación de tren de Sevilla es muy grande y bonita. Yo fui al café de la estación y compré un pan dulce porque yo tuve hambre. Yo quise un boleto sencillo en segunda clase. Yo compré mi boleto a la boletería de la estación. Es mi boleto. Yo viajé de Sevilla a Córdoba, el 9 de marzo en segunda clase. El tren salió Sevilla a las 12:35 y llegando a Córdoba a la 1:20. Yo anduve por la estación, miré el tablero de llegadas y salidas y usé los baños. Entonces yo esperé en la sala de espera por 12 horas. Un tren estaba en la séptima pista por más de 20 minutos hoy. Yo tuve que buscar mi tren y mi coche. Mi tren estaba en la sexta pista y mi coche fue número 2. Yo subí al tren con mis maletas, miré mi asiento y senté. Mi tren tuve un coche de primera clase, un coche de segunda clase, un coche cama y 9 baños. El tren es mi modo favorito de transporte. That was a train wreck.